Person wey chop this food. This man. Person wey chop this food. Hey! If you know say you waka come here, come chop food, I dey pity you. Because I give you 2 hours. 2 hours. But who go come take this kind risk? Okay. Who chop food wey I keep here? I don dey shout am o. Eh? I don dey shout am. God have mercy upon us. It is very shameful for you to accept that. Odogwu. Odogwu, you dey hear where I dey shout, you no talk o. My brother. This man. Any problem? Odogwu, you know who chop my food? Ah, which kind yeye question be that? Go ask Google. Okay. This one dey talk to me like this. We no dey quarrel o. You know who chop food wey I keep here, Odogwu? My brother, I no know. You know why I dey ask? Concern you. Because the person get 2 hours to die o. Jesus! Jesus! I no understand. Yes na, he chop rat poison. Because I no know how me I go take food set for rat. Rat wey dey worry me, rat wey big like ewi. You get mind chop the food because I prepare am well. Any person wey chop am, 2 hours, he don die. I know why I dey talk am. My brother, no be me chop. But how you go prepare food, put am rat poison? My brother, you wan poison me? You wan poison the person? I wan poison you? You dey ask me whether I wan poison you? Odogwu, na you chop that food. Odogwu, you get mind chop food wey dem keep for rat? Chai! Ha! My brother, how we go do am now? Now? I dey like this now. Wetin I dey prepare na your burial. Rest in peace in advance. Because I can't see the reason why you will not die. You go die. E never reach like that. You don reach. Odogwu, I say e don reach. My brother, make we find way settle this thing now. Na just small thing e go cost you o. I hope money no involve o. Odogwu, you go buy anti poison o. Feel like, why you dey wicked like this? Just because of that portion of land wey I sell for people, man, na you poison me. Why you dey wicked? Portion of land. Choo! You sell land to give for people, man. You wan chop the money alone? Ha! For you to dey alive for Odogwu, eh? Inside that money. Anti-rat poison, 200,000. Photo. You get am? I get na. Okay. My brother, make I give you thank you. So wetin? E be like say you no wan, you wan die o. I dey sell crayfish. Abeg, my brother, I no wan die. I no wan die. Talk well na, make I know wetin dey waste my time. Make I give you 20K. 20 wetin? 20. Odogwu, bring 50 last. Me and you no need to come dey shout. Na 20 I hold. I dey like shout. Eh? Abeg, na 20 I hold. Help me. You hold am there. Bring, bring, bring. Make you save your life. Make you no die. Odogwu, so you hold this guy money? You hold this guy money, Odogwu? Where the anti-rat poison now? Odogwu, there is nothing like anti-poison. Jesus! This man! Poison no dey that. Bruh.